I gcluiche ceannais Craobh Chonnacht an éireodh le Gaillimh a gceathrú craobh as a chéile a bhuachaint, an chéad uair ó bhíodar i mbarr a réime sna 1960idí? Nó an éireodh lena seana-naimhde Maigh Eo teacht ar shlí na seaimpíní reatha a stopadh? Mícheál Ó Drisleáin atá i mbun tráchtaireachta. Sea, slua ollmhór bailithe isteach anseo tráthnóna dtí Caisleán an Bharraigh ag súil go mór leis an gcoimhlint seo idir na seana-chomharsana agus aithne an-mhaith acu ar a chéile le blianta beaga anuas. Spás anois ag an nGaillimh. Sin ag teacht trasna ag an deireadh go dtí an fear lár páirce. Sin é Paul Conroy. Deis ar dhá phointe. Bhuel, tá sé go maith inniu le iad a thógaint. Scór maith ansan ag Conroy. Tús maith ag an nGaillimh. Iad arís amach dtí Conroy. Misneach aige tabhairt fé. Sár-chúilín aige. Maigh Eo ag teacht, dar ndóigh, buanna nach raibh thar moladh beirte ins an dá chluiche a bhí acu i gcoinne Shligigh agus Liatroim. Tá siad anseo agus deis maith sa mbaile. Ansan sleamhnaithe tríd brú anois ar an nGaillimh. Seans anseo ag Maigh Eo ar chúl agus tá sé críochnaithe sa líontán. Darren McHale ag an deireadh. Tús maith ag an bhfoireann áitiúil ansan ach ceist anseo fé chosa na Gaillimhe. Címid arís ansan ag gearradh tríd McHale leis féin agus dhein sé go maith le cabhair cosantóra é chur isteach ins an eangach. Címid arís. Obair mhaith ansan ag Maigh Eo agus cúl luath sa chluiche acu. Anois Gaillimh ag iarraidh freagra a chur agus a thabhairt ar an gcúl luath sin atá géillte. An fear lár páirce, Paul Conroy, deis ar dhá phointe. Bhuel, seisean b'fhéidir ceann de na peileadóirí is fearr sa tír atá ábalta iad a thógaint. Dhá phointe eile agus glan na súl an Ghaillimh thar n-ais. Címid arís an-chosaíocht aige agus scór den scoth ag Conroy. Tugtha amach arís ansan Colm Reape. Arís ag déanamh go maith. Buachaint ciceanna amach Mhaigh Eo anseo. Is deis anois ag Matthew Thompson. Rogha de bheirt laistigh ag an deireadh. Tiocfaidh sé amach dtí Johnny McGrath. Maigh Eo ag iarraidh é a choimeád lasmuigh ansan. Rob Finnerty anois le seilbh an ceann san ag taisteal go hard go cruinn thar an trasnán. Sár-chúilín ansan ag Finnerty. Tá Gaillimh ag dul go maith agus cuimhnigh chomh maith nach bhfuil Shane Walsh ar fáil nó Damien Comer, a bhí mar laoch na himeartha anuraidh. Seo chugainn arís iad. Oscailtí ansan agus b'fhéidir bhfuil deis anseo ar chúl, tá sé stoptha, bhuel tá calaois istigh ansan. Reape ciontach, na cosa bainte ansan de Johnny McGrath agus ag dul tríd agus, bhuel, ní hé an rud a bhí ó Mhaigh Eo roimh an briseadh, bog go maith ach is dócha, Bhuel, istigh sa chearnóg, ní féidir aon chalaois a ghéilleadh. Deis anois ag an nGaillimh agus Matthew Tierney, ó, urchar isteach sa líontán ag Tierney. An Ghaillimh in staid iontach agus sinn ag teannadh ar leath ama anseo i gCaisleán an Bharraigh. Címid arís urchar leis an gciotóg. Solas an lae anois oscailte eatarthu. Anois scór ag teastáil go dóite ó fhoireann Kevin McStay anseo, iad fé bhrú. Ansan oibrithe tríd agus roinnt imreoirí ag lorg seilbhe. Gaillimh anois agus an cosaint le déanamh acu siúd ag an deireadh. Tagann sé amach chomh fada le Darren McHale. Theastaigh sé sin uathu. Tá sé ag taispeáint go maith dóibh anseo tráthnóna. An chéad scór do Mhaigh Eo in 2 nóiméad agus 30. Deacair é sin a chreidiúint. Tógtha go maith ag McHale. Anois 8 gcúilín mar fharasbarr, bóthar le taisteal más ea ag Maigh Eo anseo agus Aidan O'Shea, Éinín na gCéadta Cath, an pas tugtha lasmuigh, Ryan O'Donoghue, deis ar dhá phointe, tá sé aimsithe aige! Sárchúilín, spreagfaidh sé sin an lucht leanta áitiúil anseo. Ceann a theastaigh. Uillinn géar go maith ach muinín aige tabhairt fé. Is déarfainn nuair a thagann Maigh Eo le scór Gaillimh ábalta láithreach bonn teacht arís agus é a fhreagairt. Anois deis ag Maigh Eo an ceann san ag Matthew Ruane. Tá sé thar an trasnán aige, dhá phointe díreach lasmuigh den stua ach sárchúilín agus diaidh ar ndiaidh tá Maigh Eo ag teacht thar n-ais sa choimhlint seo. Anois tá seans anseo so ag Ryan O'Donoghue. Agus iarracht ar dhá phointe, é ag taisteal, ag taisteal ach cuireann cúl báire lámh leis. Sea, aon phointe amháin a bheidh mar thoradh. Táimid ar comhscór. Cé a chreidfeadh é sin ag an mbriseadh? Cúl báire go maith ansan. Agus ar an líne ach is cuma é sin, cúilín atá ansan agus, bhuel, na foirne cúl ar chúl, gob ar ghob, scór ar scór. Agus an féidir le Maigh Eo stop a chur leis an nGaillimh atá sa tóir ar cheithre craobh Chonnacht as a chéile? Sin í an cheist. Cillian McDaid. agus an ceann seo díreach laistigh den chuaille. Scór maith ansan aige don Ghaillimh. Ansan gan a bheith iontach in aon chor agus bronntanas seilbhe é sin don Ghaillimh ag teacht trasna ansan, Maigh Eo agus Donncha McHugh. Tá calaois bronnta istigh agus arís seilbh buaite ach dhá lámh mar shampla Robert Finnerty ansan agus cárta dubh taispeánta ansan, Rory Brickenden imithe den pháirc, más ea, brú ar Mhaigh Eo ar feadh 10 nóiméad. T-am ag imeacht. Aon chúilín mar fharasbarr ag an Ghaillimh anso. Deis anois ag an bhfear lár páirce, cé eile, Paul Conroy. Á, tá sé draíochtúil ar fad. Sárthaispeántas ag Paul Conroy tráthnóna. Bearna sínte amach dtí péire arís. Anois Maigh Eo ag teacht ar an dtaobh eile. B'fhéidir go bhfuil deis ansan ag Aidan O'Shea. Cabhair ag teastáil. Pas tugtha leis ag tá spás anso. Deis ag Maigh Eo ar chúl. Ó, sábháilte ag an deireadh. Bhí seans iontach ansan. Ach ag an deireadh, Conor Gleeson ag déanamh dóthain istigh sa chúl. Címid arís pas cliste ag teacht isteach ó Aidan O'Shea. Ach ag an deireadh, an cúl báire ag déanamh dóthain agus iarracht an-mhaith stoptha ansan ó Enda Hession. Anois deis ag Maigh Eo ach leathbhlocáil ansan ag an nGaillimh agus seilbh thar n-ais, an rud is tábhachtaí ag an staid seo. Tá go maith cúilín eatarthu, cluiche ceannais Chonnachta atá ar fheabhas ar fad, go háirithe ins an tarna leath anseo agus an Ghaillimh fós aon chúilín amháin chun tosaigh. Seo chugainn amach anois Cillian McDaid fé bhrú, an pheil ag preabadh agus ag an deireadh an pas tugtha laistigh ansan agus oscailt í. B'fhéidir go bhfuil deis an cluiche a bhuachaint don Ghaillimh agus é sin tiomáinte ag Liam Ó Conaola ansan. Bloc maith chéaduair ach ag an deireadh curtha thar an trasnán. Agus scór maith ag Ó Conaola. Dhá chúilín eatarthu, an t-am geall le bheith caite anseo. Scór ag teastáil ag Maigh Eo agus i ndáiríre, caithfidh siad an ceann san a choimeád san imirt agus tabhairt fé scór. Bhuel, tá sé imithe agus leis sin, deiseanna Mhaigh Eo caite anseo i bPáirc Mhic Éil don gceathrú bliain as a chéile agus don gcéad uair ós na seascaidí, an Ghaillimh in uachtar arís agus ceithre craobh as a chéile acu.